Mana, Kak? Nggih. Tepuk tangan untuk semua ini. Ini ratu. Wah, jero mangku yang sogong ini. Putih-putih. Wih, mula sakti-sakti penabuh. Dua-dua magamel yang kuala yang lagi kerawang dia magamel. Sing dua kadang coba jadi bungut apa kok? Bungut apa kok? Bungut apa kok? Orang magamel di bungut kok, Pak. Ayo, Om Swastiastu, semeton kita iriki ring Gentong, napi, napi. Nah! Kita lengkek alit-alit di depan. Om Swastiastu. Weh, bapak-bapak, ibu-ibu di belakang lu muslim ya? One more. Om Swastiastu. Wah, itu kan muslim lu, weh. Ratu, cara dikirim produk ini, sira ya wonten ucap Om Swastiastu, malih bos, padang dimulai sira pun dulu. Om Swastiastu. Wah, tapi onyang takut sing tepung jalan leh. Wih, luar biasa. Yén dalam pandemi niki kita berkumpul bersama niki sareng semeton, nika sami abang. Nah, nah, tuh. Nah, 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 mani, mani, minyak, minyak. Nah, nah. Ente, ente. Ini keren lancau nih. Ini Ratu Betara. Mo, kalau putih ini, ini, Mo. Mo. Kamu yang mancang. Nah. Enggak, nah. gitu. Nah, sekolah, sekolah, ya. Nggih. Ratu ida dané sareng sami ring Sanggar Sri Kakak Belalang. Sira jang wikan sané mawasta pangliakan. Niki sampun mangkin petang. Tadi bangun mangkin. Aduh. Batis cang, batis cang. Hidup. Enak. Iya. Apa udanci? Ya. Iya, udanci. Oh. Zaman jani sing ada unduk. Iya. Sing ada nungu. Ané paling luung pemerintah ngundang. Ini gitu. Bupati undang, gubernur undang, DPRD undang, anu pipis. Anu pipis. Iya, undang apa, Man? Sakit, Man. Kéwala demen ati sih gitu. Iya. Ija ki ngayané. Ija ngayah. Wah, ini ki raga man tongos ngayah peték di gor. Oh, belum? Di gor dingin. Oh, di gor dingin ngayané tawang ci. Sakéwala ulian apa kita ngayahnya cara jani. Ulian apa? Ulian persatuan yang mau ini di Jakarta Tegallalang, ulian. Persatuan. Oh, ada cara jani simbol. Simbolnya? Kumpul. Pukul. Roti artinya pukul. Artinya pukul. Kul, kul, kul. Marilah kita saling rangkul, jangan kita saling ganggu untuk menjadi Tegallalang yang bersemi. Tuh, di persatuan ini. Sakana yén di Bali utama di Tegallalang sing suud-suud nak karya, apalagi raga makarya itu. Sing suud-suud makarya. Oh, konden Galungan, konden suud Galungan, bin Kuningan, suud Kuningan, bin Singajak Léon, suud Ngajak Léon, bin Purnama, konden suud Mula, bin Karang, konden bin Odalan di dalam, konden bin Odalan di pusat, ajak pusing itu, tahu. Artinya aku pun biasa mau gini. Ya, karena sing suud-suud nak mayarnya di Bali. Sing suud-suud mayarnya. Oh. Ada Purnama. Ada Purnama, Purnama. Konden suud Tilem, bin Ngajak Léon, konden suud Mula, bin Karang, konden suud Mula, bin Bali Raja. Odalan di pusat, konden apa? Lepung. Makanya yang ada jadi untungnya sih gitu. Hah? Dua tiban berlibur. Dua tiban berlibur. Oh, mayasa berkinane. Sing kayak Miguel, jadi. Makanya jadi kita ulian Miguel ini ulian apa? Ulian apa? Makanya jadi ada vaksin. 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 Oh. Sebenarnya vaksin itu wangi-wangi deh. Jadi itu. Nah, vaksin ada aneh. Vaksinnya? Lah, dia nggak paling wangi vaksin. Jadi lu? Vaksin. Iya, sepan. Oh, tanggal ketiga, lolo, len. Lolo, oh, corona jiwa mah vaksin. Sing gitu. Apa mesti yang nak yang lebih sukses, Bang? Apa mesti yang nak? Ada nih atur, no? Apa? Ini cara rumah saya, no. Oke. Kan dia pernah rumah sugih nih. Rumah sugih. Iya, apa yang rumah saya tahu lagi? Apa? Apa sih dia tadi pipis? Hah? Apa sih dia tadi pipis? Tadi pipis. Oh, betul. Memang biu kayu-kayu di kebon. Iya, Pak. Tadi pipis. Begitu dulu belum di kebon, Pol. Iya, Pak. Tadi pipis. Itu alurnya. Oh, Pak. Sampai betul, Pol, tadi pipis. Tadi pipis. Aku ngomong gitu. Apa mau bilang? Coba ada dong biu kayu-kayu di kebon. Oh. Yes. Tegul ada kerokan dadi pipis. Aduh, ulung pol, pol ada kerokan dadi pipis. Taén sapi ulung pol, ada apa, nang warga, ada kami dadi, anu, dadi rumah. Tonya dadi pipis. Kan kurangnya cari juga pipis, Bu. Hah? Kan kurangnya cari juga pipis, Bu. Kurangnya pipis. Kan kurangnya cuma pipis, Bu. Tapi pipis, Bu. Wah, tapi bisa orang. Oke. Wah, tapi bisa orang. Tapi ada. Maunya dadi pipis. Oh, dadi pipis kan? Jadi ada kurang pipis. Oh, begitu pilihannya boleh apa pipis. Oh. Hati lo, lo bisnis paling luwung. Oh, berarti ya namanya dadi pipis kan lah kurangan, kurang banyak dadi pipis, kurang banyak. Ah, berarti ada kurang dia. Jadi ada. Oh. Halo, yo. Halo, kan sing ada pipis. Bang Ake. Kelas pira, Bang? Ini kelas pira? Kelas satu. Dua tambah dua kuda. Dua tambah dua kuda. Dua tambah dua kuda. Wah, pilih. Kirang belum ada nih. Kirang belum nang polisi atau? Lalu, kalau bikin yang ini tapi dapat sadar. Oke. Nah. Ayo, ayo, ayo. Pokoknya nyen bener nyawa kebak pipis. Mana, mana? Eh, pemilihan jegég bagus segala lah. Ini jegég bagus. Ayo, come on, come on. Ratu, kalau pada-pada, niki anak alit pang jodoh. Ayo, ayo. Siap, Pak. Siap, Pak. Ini sedangnya malu. Siapa namanya? Iya. Oh, Cahya. Nama Bapak? Namanya. Nyoman Bonto. Nyoman, namanya? Negak, negak nih. Oh, Nyoman Bonto. Nama Ibu? Ini makanan nih. Sing tahu, ya. Ini ada nih. Ada, ini ada nih. Tengah. Ini ada nih, anu, orang tua. Bapak, bapak. Budiman. Aduh, pasti yang ngakukan lawan uya-uya nih. Budiman. Ibu ini peseng. Bintang. Mana? Bintang. Ini Bintang, Bapak Budiman. Ini ajak dulu. Pacar apa nih? Pemusuhan, oh, nah, nah. Ini, nah. Ini, nah. Jawab pertanyaan AA. Tadi kamu main nang AA. Nih AA, nih AA. Eh, jawab pertanyaan ini dengan cepat, nah. Saya nanti berpikir. Berpikir harus cepat, cepat. Nanti berpikir, nah. Oke. Yang benar, mantis. Oke? Siap. Sekarang, yang itu. Warna baju apa? Warna baju apa? Warna baju apa? Warna udang apa? Awan warnanya? Kamu ini apa masuk sih? Ah, baju kamu warnanya? Udangnya warnanya? Awan warnanya? Sapi minum? Udah, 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 udah. Udah, udah. Harus jawabannya benar, orang. Baju warna? Udang warna? Awan warna? Sapi minum? Wah, orang. Artinya ya susu lah. Tapi ini lain nih. Ini cewek ini jangan apa pertanyaan. Hah? Ah, jadi masalah itu nanti nak seni sih itu harus membantu orang tuh. Kalau bapak bekerja harus dibantu. Kalau ibu bekerja harus dibantu. Kalau bapak dan ibu sedang bekerja harus dibantu. Tunggu, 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 tunggu. Ah, jadi dia bilang, tepuk, tepuk, kasih naik. Wah, ini ngatur-ngatur, itu tadi saya nanya ini itu. Jadi saya bilang dua ini, jadi ini, Chandra. Oh, nah, dengan cepat, oke? Saya nanti berpikir dulu, nah, langsung cek, nah, oke. Oke. Muncul dia warnanya, langitnya petang warnanya, kelelawar tidur pada malam hari. Eh, kelelawar tidur pada siang hari. Aduh. Aduh, ini. Apa ya, Bang, ini? Ini. Kamu ada cinta ya? Serius. Ini kawan ini, ini cucuné Dadong Ibu. Dadong Ibu sama kawan. Lu hidup Dadong Ibu. Eh, ci atuang-atuang Dong Ibu, kas lu sekolah selempé né, Bu Inan. Tukang angoh pupuh Dong Ibu. Eh, kan sing nganggah itu. Men. Lamit. Cakep. Ibunya nih, enak ini. Kalau udah jadi jaga bagus, udah jadi jaga bagus. Chandra agak nih. Nah. Agak segar. Nah. Chandra artinya bulan, tegar artinya semangat. Lalu, semangatin bulannya ya. Eh, sing dadi ngulung-ngulung nak jenik, nak jenik tuh bagaikan kertas putih. Apa yang kita tunjukkan itu yang akan. Gua Bang Pis. Boleh. Eh, gua Bang Pis. Angin, Pis. Angin. Angin. Sing apa, Pis, ya? Apa? Sing ngelang-ngelangain, ya. Sing aja. Apa, Bang, pertanyaan apa? Ini mau takon, ah. Eh, Bang Misi. Bang Mi. Oh, ci Mang Pis, nah. Mang Pis. Oh. Ini ada temannya nih. Ci apa, Pis? Kan yang jawab pertanyaan. Ini yang jawab. Nih, wong mang pertanyaan. Presiden wanita yang pertama di Indonesia adalah, bukan itu pertanyaannya. Berapa berat presiden? Mungkin. Nah, ini ya. Ini. Nah, untuk Chandra, kamu harus berhubung kalau masuk, nah. Masuk kalau, nah. Masuk dulu. Nih, ané wani, yén seorang laki-laki raga harus berhadapan dengan perempuan harus mengalah. Mengalah, mengalah. Eh, mengalah nih. Satu setengah hijau. Satu setengah hijau. Eh, satu setengah hijau. Jadi sing ada romantis. Ya, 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 ya. Dua, dua. Apa? Dua. Apa dua nih? Konek apa pertanyaan? Aman, please. Konek apa pertanyaan? Kedua. Satu dong. Satu tambah satu, kuda. Dua. Satu tambah satu, kuda. Dua tambah dua, kuda. Dua tambah dua, kuda. Empat. Boleh. Tadi boleh. Lemput, Ji. Udah, Ji, lemput. Tiga tambah satu. Tiga tambah satu. Lima kurang satu. Uang, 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 100.000. Naci, yé, cang mau pertanyaan tiga dua lah. Nah. Yé, ci ngidang nyawab, baca pes 1 M. Iya, iya. 1 M. Apa pertanyaannya? Pes 1 M, ayo. Nah, ah. Awak ci 1 M apa? Apa, M? Mau ya. Ada sapi. Ah, ada sapi. Sapi, sapi apa bertanduk di tengah basangnya? Nih, sapi bening. Nih, ci. Sapi cacat. Nih. Nah, ada sapi bertanduk di tengah basang. Eh, sapi nak ditanduk di sini. Lagi ini boleh dong. Boleh. Lagi boleh. Man. Benar, betul. Iya. Sapi bertanduk di tengah nih. Basangnya kan di tengah. Ditunduk nih. Yén sapi ditunduk nemu basang, ini kayaknya mendadak. Sampai mendadak jadi. Nah. Basang. Sa. Sapi. Pi. Apa bacanya? Sapi. Apa? Pi. Apa? Ba. Abi. Bi. Yang begini. Babi. Céléng unik. Ada sampi. Ada sampi. Nasi aja. Nasi aja. Ikuti jo. Lor. Lor. Jadi sampi mat aja. Kéné pasti mat lor. Ikutné pasti mat lor. Ayo, kita sih panas, sampiné lagi ikutné. Nasi aja ikutné lor gitu. Sing, sampi méngkol, nasi aja ikutné dangin. Sing ada enggak? Oh. Yén sampi nasi aja. Yo. Ikutné berarti loncengné. Nah, ada ci kan bisa. Ci uli jo. Ah. Uli jo ci. Uli jumah. Nah, ci kan mulih uli dini, uli Tegallalang. Ada punya kayu pungkat aja, udah ci ngambil. Punya kayu aja. Oh. Mai ngambil jang. Itu. Oh, lodan. Lompat. Lodan liwat ini. Lompat. Di. Ini di jalan. Itu ci ngambil. Ini di gunung. Baik, kasih nanti. Ayo jalan. Apa? Di pokok jalan, Ben. Sing. Sing lagi ngambil. Sing. Yén cang ajaran ada punya kayu pungkat aja, cang tetap ajaran. Gitu. Punya kayu jenik pungkat. Nah, jadi cang apa nanti ulah saja, ulah saja semua. Ada komen bapak. Ada komen bapak. Main, jangan dua, ping dua lu. Ada sampai papat kan? Ping dua. Boleh. Boleh. Ih, ada sampai papat. Lain gak dua, ping dua lu. Besik. Ini besik. Man, ping dua lu. Ping dua lu lagi. Ping dua. Boleh. Boleh. Ping papat. Ini ping papat. Ngajak dua orang lari-lari di tempat ya. Nah, jadi jangan lama lagi. Ada sampai papat. Lari dua, ping dua lu. Ping dua. Boleh. Boleh. Ada sampai papat. Lari dua, ping dua lu. Ping papat. Boleh. Lari di tempat, ping dua. Boleh. Boleh. Ping enam. Lari enam. Ini gak dua kan main, nak mau tiba lagi gak dua. Ada tambah empat. Ayo di tengah jalan nih, ping kuda lu. Sing ada. Bang, apa kambing mau rilek, Pak? Hijau jadi aku. Ternyata si blok-blok ada dua. Adi gitu. Adi terus menakon. Jadi nah. Iya. Ada cewek. Ada cewek. Oh, ada cewek. Engkén. Yén to cacing, cacing minyak. Tuh, makanya mau maju gede ya, Kak. Onyang jodoh, yén kelas ke lén, Kak. Iya. Pandu, Bang. Pandu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Nah, ini I love you, sayang. Sounding, sounding, kayak sounding. Itu kayak mana? Ini saut tuh, cewek tuh. Kupu-kupu, dot punya Pak Bule. Artinya? I love you too. Itu nyau. Itu punya Pak Bule. Nah, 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 nah. Sing cang demen komen manusia main komen luar biasa. Full, ini. Full. Full. Awak ki uli jo balik. Uli jo. Ini. Ini mau takon, ini mau belum. Ini mau takon. Nanti. Ini belum, ya. Uli jo. Ini mau takon, cang jawab, jangan dua. Uli, pas dua ke moe. Mani-mani awak pura panus moe. Nah, udah canggih nih. Buat canggih kuning nih. Kuning. Kuning. Kuning, baju cang sike. Apa ini? Siapa kuning, pas sike? Apa? Ai. Yang kita main kan? Bukan, nama saya Lani. Wah. Sudah kok kasih. Orang siap kloset, nah, siap. Kloset ada cilik. Lani. Dia kan nangkil ke pura dua ini. Oh, iya, kan si nangkil nih. Yes. Ayo, ini kan. Lani. Iya. Dia kan nangkil main nangkil, main ke dua ini. Tadi nangkil main nangkil. Oh, eh. Eh, kejuan. Bapak Wayan Rani. Nggih. Cang ngurin ci. Adi ci ngurin cang? Eh, ci kan ngayah mai tinggal ke Tur Pingit. Oh. Malu, saya di panci malu, Pak. Nah, itu mai ke Pulau Tur Pingit mana? Eh, ini sing ada WC. Eh, kéné nah. Ci kan ke pura. Ah. Pang kedas jasmani dan rohani. Buk ci dadi jema né pang kedas. Manusia di panci malu, maka ke pura. Ci manus. Manus. Ci manus. Ci manus. Manus. Ci manus. Tapi aki. Ci kurang manus dong. Kan aki. Mesti udah sing manus. Eh, kan ada kedas, yang manus. Takut ini yang ini. Oke. Ané saya manus, pasti mati. Jadi gitu. Saya manus. Ci pidan sing manus. Weh, bukan. Boleh. Boleh. Eh. Boleh jadi mati konek bareng. Eh, kayaknya kekuatan, kekuatan. Eh, konek. Ini mati kenyang nih. Masa udah ucuk-ucuk nih, kan? Ada semua lagi kalau saya. Ci mai ngurin manus. Ijen nih. Ijen nih. Di Pura Tur Pingit. Yo. Yang ada purané Tur Pingit. Yang ada Pura Tur Pingit. Ah. Ini udah tiba takut. Ah. Yang ada Pura Tur Pingit. Karena purané sing medang pingin. Eh, ci sing nawang nih. Ikan. Pura Tur Pingit nih. Ikan. Ikan sih. Dia katanya nang nawang. Makané unik ini tawang ci. Alé pas coba kali sing ada dini ada budaya yang Iya, ada. Foto di teknik ada. Waduh. Ken. Oh. Kita mau nak orang budaya apa di Tegallalang sih cewek ini boleh. Hah? Budaya repot di Tegallalang. Apa? Repot. Apa? Repot. Ada siapa yang senang sinyal, repot. Repot. Berarti ngerepak sebenarnya nggak ya. Ini ada apa kalau ngerepak? Makanya konsep keseimbangan itu. Angkane jani ada ini ada ini Nah. Ada di bawah kunci. Nah. Itu jalan. Mesti murah, murah. Segera keluarkan dulu 15 dulu, terus panggil.